университетінде әнші қабыстермен бірге келе жатқан мынау үлкен ұлы мерекені қарсы алып отырғаныма, бәріміз де ананың арқасында өмірге келдік. Өйткені осы университетті басқарып отырған өзімізге белгілі қазақ бір туар азаматы Тілектес Исабайұлы, ұжымыңыз жасай берсін, қыздарыңыз қандай әдемі екен, қарап отырсам күлімдеген көздері. Құтты болсын мерекелеріңіз. Песня, которую сейчас прозвучит, песня из репертуара Рашида Бекметова, называется «Любимые глаза». Звезды зала.